Komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam pen jongsi mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan ilak suspension ta kali, direct dismiss si klem pon ni. Labang ke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulo tangte, halaso abang anuttin nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complain pi noi, labang ke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame, badu noi, circle office along keklem asai kibane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem achonghu do labang ta arnisi vet abangsi labang ke, komane abang jongsi inut a-SK, komane abang jongsi inut a-ARO jongsi tangka sika isi patta ke-en amen pen, longle phelang amen pen jongsi circle office kedam pen jongsi mane jongsi tangka sika isi kehang do pulote immediate complaint apinoi, arnisi pen amosi sakuri kangthan ilak suspension ta kali, direct dismiss si klem pon ni. Labang ke pini ladak abang cheparai pon laso alam abang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat jongsi mane jongsi patta keklem amen pen kapangkre, patta keklem amen pen jongsi tangka kehang pulo pulo tangte, halaso abang anuttin nanglitum ning chibik noi, birta pik noi, social media along tame upload noi, complain pi noi, labang ke arnisi pen angbongsi mondol tame, SK tame, ARO tame, badu noi, circle office along keklem asai kibane arnisi pen angbongsi lake ka-dismiss asai abang dengpon nangpo lapen komane parok pen tangka ke-en tangho, aron ri pen patta kipi, duplicate si keklem, longle patta kipi kachonghu, longle lease kipi kachonghu pu lahai longle phelang alam kinan jongsi keklem achonghu do labang ta arnisi vet abangsi labang ke.